Nyob zoo os, hnub no peb mus thaij nkauj. Peb pab na, coob heev li os. Coj nej nrog peb mus saib seb yuav zoo li cas na. Yeah. Ua li no ua tsis tau li ib li as, xyov yuav li cas li, li no na. Yog yus ua li no tas yus rov qab ua tsis tau tig mus rau sab tod ne. Dej Ntxhee na, Dej Ntxhee muaj me ab lawm. Nws txiv ne? Nws txiv tsis tuaj los? Nws tuaj sib los? Ua li no tas yus ua tsis tau rov qab tig mus rau tod ne. Khov thawj deb nyog. Muab tua kiag mas rov qab tig mas. Tua kiag ib ntsis laj laj nkeb ne. Ua yos, pom xeeb txiav video tseem laj nkeb thiab. Ub, tshav ntuj zoo nkauj thiab. Koj mus na, koj pheej pom ntsis lawv tias ub, ntsis tsov tom dab tuag ntawd lawv cem koj. Ub, tshav ntuj heev li cov kwv tij. Tshav ntuj dhau. Ub, yus ntsej muag kuj zoo nkauj thiab. Ces yuav zoo nkauj li cov kwv vim. No ces kuv yuav muab tus npe hu tias Peb Hmoob no xwb mas. Hnub ces nej mus saib saum qab mi tshooj YouTube. Es yog koj tsis muaj YouTube los tij? Peb tus Hmoob los yog peb Hmoob na? Peb Hmoob. Peb sawv daws peb yog Hmoob. No sib teeb saib mas. Chị búi cao cao đi chị. Hoặc là chị đội mũ. Ua kiag no xwb. Teej mas tias teej ua dab tsi li ntawd. Yog. Lub điện thoại chuẩn nè hả? No. Yeah. Koj quay video twb tsis kawg no koj quay ib tug ntses nkas no. Lub no rau Nyiaj, Nyiaj. Tuav no. Ua, kuv txoj hauj lwm nuj los lawv na, tab sis mas ib pliag hmo no tsam kab xe nyaj. Hmo no tsam nyiaj, kuv yog tus tau nqa luag. Không làm như thế không đẹp chị, búi thì búi hẳn. Búi thì búi hẳn, không búi hẳn thì chị cho gọn gọn vào như thế thì nó hơi ấy quá. Kav liam mus txog hauv tim lawm mas muab xwm ua cov ib tag. Tshuav tej dhau lawm.